Үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна күөх экранныҥы көрөөччүлэр эфиргэ Time Out биэрии микрофоҥҥа Николай Бестинов. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Онтон бу омуннаабакка эттэххэ, бу саха спордун биир чаҕылхай спортсмена, тыыннаах номоҕо диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, Европа категориялаах чемпиона, Советский Союз, Россия элбэх төгүллээх кыайыылаахтара, аан дойду боруонса призера, үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа, Советский Союз үтүөлээх маастара Василий Гоголев кэлэн олорор. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Сөп. Оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Василий Дорабо. Оннуттан бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Хантан кииннээх, хантан хааннаах буоларгын. Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан, радионан көрөөччүлэр. Мин былаана Чурапчы оройуонугар 1956 аллаха төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Мин ийэм аҕам бу сэрии сут сылларыгар көһүүгэ баран кэлбиттэрэ. Чурапчы оройуонуттан. Мин саамай ыал улахан оҕотобун. Мин кэннибиттэн быраат баар икки сыл балыс уонна үс сыл балыс балтылаахпын. Билигин бааллар, ыал буолан еще бат олороллор. Холобура мин кыра сылдьаммын оттон Чурапчы сиригэр буоругар төрөөммүн кыра оҕолор курдук эмиэ сүүрэн-көтөн улааппытым. Кыра сылдьаммын оттон Хаамай сөбүлээн оонньуур оонньуум былыргы оҕолор оонньуулара биллэр. Гречка диэн баар буолааччы, түҥнэһии диэн баар буолааччы, лапта, сүүрүү уонна күрүөтүнэн эҥин оонньооһун, ампаар үрдүттэн ыстаныы. Оннук, оннук сүүрүүлээх өтүүлээх оонньуулар оонньуулары сөбүлүүрдүм. Онтон бу тустууну сөбүлээччилэр, таптааччылар, ырытааччылар дии ханаллах эн олоххун барытын бүүс бүтүнүтүн билэллэр эрээри, итиилэргин билэллэр эрээри бу аныгы ыччаппыт билиҥҥи ыччаттар билиэхтэрин баҕараллара буолуо дьэ бу Василий Гоголев диэн кимий туох итиилээх киһитэ этэй диэн кини олимпийскай призер буолбатах эрээри оттон олох кинини бары чулуу бөҕөспүт дииллэр диэн онтон ону биһиги барытын быһаарыахпыт тоҕо олимпиада кыттыбатаххын уонна тоҕо билиҥҥэ дылы бу тыыннаах номох диэн эйигин аттылларын хэп сөп онно бастакы ситиилэргин кэпсиэххэйин хайдах Дмитрий Петрович Коркин улуу тренергэ дьарыктаммыккын. Онтон мин кыра сылдьаммын оттон бастакы үһүс кылааска Чурапчытааҕы средняя школа үөрэммитим. Ол ол онно үөрэним иннинэ Дмитрий Петрович Коркин мин аҕабын кытта бииргэ үөскээбит үөскээбитэ. Уонна ити бииргэ көһүүгэ сылдьыбыттара. Чурапчы көһөрүллүүтүгэр. Чурапчы үлэлии кэлэригэр буоллаҕына биһиэхэ биһи дьиэбитигэр дьукаах олорбута. Онон Дмитрий Петровы кытта мин кыра оҕо сылдьаммын биир хоско олорбуппут диэххэ наада. Онтон кини Чурапчытааҕы интернат школа аһыллыбытыгар аллара аллара средняя школа тустуу секциятын аһан баран үс сыл үлэлээн баран үөһэ интернат школа тахсыбыта. Ол сылларга мин оттон үһүс кылааһы бүтэрбитим кэнниттэн Дмитрий Петрович аҕабыттан ыйыппыт этэ бу Баһылай интернат школа таһаарыахха диэн. Ону буоллаҕына мин аҕам оччолорго кыра баҕайы буолла. Аҕам буоллаҕыттан эппитэ бу уол таҕыстана өлөн хаалыа этэ. Ыарыһах эҥин оннук маннык диэбитэ. Ити кыра уолу биэрэм этэ диэбит этэ. Бырааппын ону ээ уоти Коляны ылбаппын баһылай ылабын диэбит этэ. Инньэ гынан төрдүс кылаастан ону бүтэриэхпэр спорт школа үөрэннэм дии. Бастаан школа интернат буоламмына кэнники спорт школа буолбута. Биһи бүтэрэрбит саҕана. Эһи саҕана кимнээх баалларый? Онто биһи холобура төрдүс кылааска үөрэнэрбэр урукку тустууктар бары бааллар этэ. Ол курдук Николай Хагаровы көрбүттүм, Владимир Андруову көрбүттүм, Илларион Педосеевы, Элбэх элбэх тустуу. Онто биһи Дмитрий Петрович Коркина бу элбэх кинигэ нөҥүө, араан видео нөҥүө, хаатыскалар нөҥүө эрэ билэбитти. Дьон кэпсээннэнэр билэбит. Онтон кини үлэлэһэ сырыттаҕын дии. Оны кини салалтатына элбэх практика кыттыбытын, кини кини эйин улаатыннардаҕа дии. Оны тренер быһыытынан хайдах киһини? Оны атын тренердэртэн туох уратылаах киһини? Ол кини холобура харан бастакыттан бу үлэлиэҕиттэн тустууну тустууга тренер буолуоттан урукку уолаттар чисто бары куттаналлар этэ. Ону биһи көрө үөрэнэн хаалбыппыт. Бөтүрүбүс иһэр диэн буола да Убаастыыллар булар. Биирдэ киһи айдаара дьонно биирдэ киһи айдаара буолан хаалар. Онтон эмиэ поколениеттан поколение уже бэриллэн иһэр диэххэ наада. Онно кини саамай туга диэн баар элбэхтик хаҥырбат. Аҕыйахтык, чуоккайдык киһини үрүт-үрдүгэр мөҕөр буола мөхпөккө толкуйдатар туохтаах. Систиэмэлээх диэххэ наада. Онто холобура мин биири толкуйдуум, холобура мин эмиэ аҕыйах бириэмэгэ тустуубун көтүтэ сылдьыбытым. Онто кэлбитим кэнниттэн Ити хаһыс кылааска? О, ити кэнники. Кэнники Кэнники манна куоракка киирэн баран. О, дьэ мулаттан бары куттанар буолла. Эпти. Онон булан онтон ким кимиэхэ оннук бэриллибит буолуохтаах, биһиги иннинэ поколениега оннук бэриллибит буолуохтаах. Онон булаттан кэнники мин биирдэ моҕоллубуппуттан балана туох диэн. Аҕыйах күн дьарыкка сылдьыбакка гынан бараммын дьарыкка кэллэм дии. Онтон мөхтө. Дьэ үлэбитин туохтаатын, сырыыптаатын уонна хайдах дьарыктанабытый оннук маннык диэн өр бой олоппута. Уу дьэ бастой көтүтэммин диэн тоҕо дьарыкка кэлбэтэхпиний диэн санаа оно оҕо түстэҕим дии. Онтон Суобаһын ньаата. Суобаһын оонньуур була. Онтон дьэ чэбэрэ киирэн дьарыктанан эр диэтэ. Хас да дьарыкка. Онтон дьарыктанным. Онтон дьэ эбиэт дьарык бүппүтүн кэннэ эмиэ күөгэлэп киирэрэ диэтэ. Оны киирдээмэ мин мөҕүллэр буоллум буолаах диэн. Дьэ уонна дьэ көтүтүмэ уонна систематически үчүгэйдик дьарыктаныахпыт. Чэкиэһэ кэлэрин дуу кэлбэтин дуу диэтэ. Оны испэр олорон эрэн мин өр баайы токкуйдам. Эй кэлиэм кэлиэм диим. Оннук ити шатка хос боппуруостар бере була. Эки бас хойутаабакка кэлиэм төрүтэрдэ кэлиэм диэҥҥин искэр думайна. Онто уже көтүппапа. Эпти. Ону холобур үрүтүддүөр оннук психология толкуйдабакка эппити була мен үрдүнэн аһаран кэбиэмите булар Абдур. Онтон синник этинник туохтар ситуацияларына элбэхтэр диэханада. Ты уонна холобура кини киһи тугун ис туругун уонна хайдах туохха сыһыаннааҕын кини билэр эбит диэххэ Бу оҕо туох хайдах үлэлээтэххэ, хайдах дьарыктаатахха бу оҕо туга талаана тахсарый диэн. Ото холоруо киһи кини ылан көрдөххүнэ характеры киһи киһи киэнэ тус-туспа, походка эмиэ тус-туспа. Бу киһиэхэ бу маннык походка хайдах прием барарын иҥин бартын кини чуоккайдыыр этэ. Онуттан хаамай главное булана биһиги үөрэммиппит холобура тустуу приемун оҥоро. Эпти. Холобура биһиги оскуола үөрэнэхпит. Букваны үөрэтэммит тылы холбоон ааҕар буолбуппут. Тустуун иһин биир оннук. Ону була холобура биһитини холобура 200 приему оҥотторор. Онтон киэһэҥҥи улахан уолаттар дьарыктарыгар буоллана биһитини дьон көрдөттөрөр. Аны. Ону була улахан уолаттарга буоллана көрдөрөгөр буотун дьэ туохтуурун сүөдүн настройкаланан төрүт сыыһа оҥорбот гына былырыс гына үөрэнэҕин. Ону бэйэ-бэйэбитин оннук үөрэтэр эбит эбит. Ону холобур биһи улааппыппытынан кыра уолаттар эмиэ холобура оннук үөрэтэн баран бэйэбитигэр эмиэ көрдөттөрөллөр көрдөттөрөр этэ. Онуттан холобур дьарык бириэмэтигэр тыаттан иин кэлбит кырдьаҕастар бар булааччылар. Кэлэн тренировканы көрөөрүлэр киирээччилэр олору кытта дьэ кэпсэтээччи. Дьэ хантан төрүттээҕин, ханна кирдэ сылдьарын, Төрүттэригэр күүстээх дьоннор бааллар дуу, хуохтар дуу. Нар ол, ол онно кини интэриэһиргиирдэ. Онтон булана холобура биһи ол дьарыктана бириэмэбитигэр манна Дьокуускайга киирбиппит кэннэ зал барбыы элбэх баа кэлээччи киниэхэ. Куоркуну көрө диэн кэлэллэрбит анаанатахпыт. Сурах буотарҕаннаҕа дии. Оны кэлэн көрөллөр, олору кытта кэпсэтэр. Аны туран биһи дьарыктана сылдьаммыт атын киһи киирдэҕинэ көрдөҕүнэ өссө күүскэ дьарыктанабыт. Эт. Дьэ ол дьоннорго куһаҕаммыты көрдөрүмээрибит хайдах Аха. Оччолон эмиэ быларыс гынабыт туохтуубут. Баҕар бэйэтэ киллэрэр буолуо дии. Ати бэйэтэ оннук киллэрэр киллэрэр идэлээх эбит. Наһаа үчүгэй эбит дии. Ну, ол иһин балана холобура зритель баар буоллаҕына холобура дьарыктана сылдьар киһин өссө хомунан үчүгэйдик күүскэ дьарыктанар. Сөп сөп. Кырдьык уратылаах. Онон кини бу дьарыктанар кэмҥэ арааны тээбириннэри ити бэйэтэ айар этэ дии. Ити маннык тахсар. Онтон урук була туох була. Холобура мээнэ гиирэ баар, гантеллэр бааллар. Онтон атын ураты туох даҕаны уох була. Холобура билиҥҥи курдук тренажер иҥин. Ону холобура кини бэйэтин өйүттэн толкуйдаан ити стене, куоркун стенэтэ диэн стенаны ити оҥорбута. Оны илии сыапкаһыгар тахсарга эмиэ тикирилиэс курдугу тахсаҕын. Аны тимир турбастын үөһээ дьаҥын хаамаҕын. Эпти. Уонна ити атахха киири диэн ити холобура вешалка курдук ити сугунан эмиэ аһаран биэрэ аһаран биэрэн үттүк кыра намыһах оҕолорго эмиэ хастаҕына туохтаах буолла. Инне кырдьык мындыр өй наада булла. Ону булана кини туох диэн буолла. Холобура урукку киһи толкуйа дуу туга дуу спартанскай олоҕу кини туохтуур этэ. Ону холобура буллана биһиэхэ туох диэн этэр. Дьэ күгүлэ билин туста бараҕын кутунан каттарар буоллахына мин биһиги үлэбитин туохтаабаккын дакаастаабаккын. Дьиннээхтик күүһүн кыайбакка каттардан оччоно биһи үлэбитин таһаар көрдөрөҕүн диэн. Уонна этээччи туох диэн настройката диэн. Эһи була куттанаҕыт диэн. Кырдьык хаҥа тустан эрэр киһи куттанар. Куттанан буол. Долгуйар, ороҕор утуйбат буолар. Ону була кинэтэр бу. Тустуу диэн бырааһынньык диир. Үөрэ көтө тустуохтаахын. Ону була биһи ханыыбыт була. Утугун эмиэ бырааһынньыгай. Эмиэ да трамбаланабыт, эмиэ да салайабыт, эмиэ даҕаны суохтуубут диибит. Ону этэр була. Эһи буолланна холобура ылан көрүн диир. Былыр буолланна дьоннору килиэккэ хаайыһатаннар дьарыктыыллар диэн. Уонна королеву да король ду таһааран аренаҕа киириннэрэр. Бу дьоннор өлөллөр диэн. Король да королева да өлөр диэтэн өлөллөр диэн. Эһи өлбөккүт диир. Бэккэ гынар бэккэ гынар чисто барыахыт, бэккэ гынар очукунан каттырыахыт. Оччо буланы оҕом булан эмиэ Ээ кырдьыктаана биэт уо ми куттаны өлөр өлөр курдук дьаалланабыт диэн. Куттанымыаха инньэн оннук туох киирэн кэлэр була. Ээ дьо киирсэр үппүн дьама. Ону холобура страховка диэн холобура киһиэхэ барытыгар баар эбит. Тустарга холобура страховка диэҥҥэ уланна уланна туох диэн. Тэбээбиһи тэҥҥэ тустубут киһи наһаа күүскэ каттарбатах киһи диэн. Страховка ити ити хаамай куһаҕан. Ити оннук буолай. Кыайабын диэн киирэттэххин булай. Холобур, биир очконан иин кыаттарбыт игин киһи диэн итинник думайдар элбэх буолуохтаах. Ити холобура ааттаах-суоллаах бөҕөстөрү утары тахсаргар дии. Ол хайдах эрэ чистай барбатах киһи, хотторботох киһи. Холобура ити ити сиклы ити тугу аастахына оччоҕуна кыайыыга дьулуурдаах буолан эбит. Холобура биһи икки харакатынан ортотунан буолана кыайыы дуугун кыайан көрбөккө хаалар. Кыайыахтаах да киһигин кыайбакка хаалар. Онон кыайабын саамай куһаҕана диэн аҕыйах биир көчкөнө кыайыахпын сөп диэн. Оттон күрэхтэһии бириэмэтигэр хайдах этэй кини? Холобура күрэхтэһии буола турар дии. Холобура маннык сүбэ-ама биэрэр көбөр көтүтэр олорор буолла Дмитрий Петрович. Онно хайдах этэй кини? Төһө төһө кыһырар этэ дуу, эбэтэр туох таһаҥата суох маннык эккин хааҥҥа мускуйар этэ дуу, эбэтэр сүбэ-ама биэрэр аадьы. Мо кини булана хаан да мөккүспэт этэ. Холобура иһин күрэхтэһиилэргэ всесторонний турнирдарга балыйааччылар. Балыйаллар гынан ону чолоханнык аахсыбат. Иһигэр туохтааччы, батугурааччы. Дьэ, эмиэ кыратык туохтаатылар. Балыйдылар эрэ диэн. Ол гынан баран кини туга киһини настроение буолар балана туох диэн. Холобура, эһиги төһө да балайбыттарын үтүнэ хими кыайыахтааххыт. Олох. Ол ата була да балыттарба кына тустуохтааххыт. Балыттарба кына элбэх очконан кыайыахтааххыт. Эпти. Кимиэхэ да ыйытыы үөскээбэтин көрдүк дии. Олох тааччы олохтаах дип. Уонна булана холобура хаһан да кыыһырбат. Холобура эн кыттардахына даҕаны. Сүбэлэр амалаан берер дии. Хороҕор хас кыттаран кэбиһээччигин. Ону булан караты кин күлү ойгын санаан кэлэр буолар. Ону хайдары Дмитрий Петрович бэйэтэ күлэн кэбиһээччи. Чотоннук ааһа хаалар. Сөп, наһаа үчүгэйдик кэпсээтин Дмитрий Петрович Коркин туһунан биһиги улуу тренербит туһунан дии. Кининэн кини баар буолан бу хаха тустуута тыыннаах билин даҕаны аар-саарга аатыра сылдьар. Онон дьэ билигин дьэ эн бэйэн олоххор киириэххэ. Эн оттон эмиэ бу саха тустуутугар бэйэн эмиэ туспа историяны хаалларан тураҕын. Сүрдээх элбэх кыайыылааххын, элбэх эмиэ моһоллору ааһаҥҥын дьэ бэйэҕэр улахан аат оҥордун. Сөп онон саҕалыаххайын. Бастакы улахан ситиһин дьэ 14 сыллаахха дии. Ол иннинэ 15 сыллаахха Россияны кыайбытын, оттон Союһу 14 сыллаахха Красноярскай кыайан тураҕын дии. Ол онно бары кэриэтэ ол сылга Олимпиада баран киирсиэхтээх этэ, онно Олимпиада кыайар кыахтаах этэ диэн бары кэриэтэ этэллэр, онто ити туох буолан хаалбыта дии. Бойкот. Ити туһунан кэпсээрэ. Туох буола. Холобура киһи ыраазы холобура чемпион буолбат. Эп. Холобура мин буланна юноша уонна молодежка улаханнык кыттыбатах киһибин. Манна молодежка Спартак общество республика кэлэн төрөптүттэн кэлэн биирдэ кыттаммын иккис буолбутум. Онтон буланна холобура сезон турнирдаргangin кыттааччыбын ол ааҕыллыбап. Но холобура ону бүтэрем биир хыл буолааттаҕына спорт мастер буолбутум. Икки всесоюзный турниры кыайбытым. Оччолорго икки всесоюзный турниры кыайдаххына спорт мастер буолан. Онтон итинник саҕалаан холобура 1978 сыллаахтан дьэ Россия кыттар буолбутум. Россия иккис буолбутум. Хэттон тоҕуска Спартакиада народа России эмиэ иккис буолбутум. Хэттон тоҕус сыл бүтэһигэр 10 сыллардаах булана сиспин өлөрөммүн травмаланаммын кыайан тустубатаҕым. Ньиҥинэн ити Москватааҕы Олимпиадаҕа Союһугар да тугар да кыттыбатаҕым эбит. Онтон 15 сыллаахтан дьэ Россияны кыайбытым. Онтон Союзка иккис буолбутум. Ол курдук барбыта. Барбыта онтон. Онтон булана үс сыл подряд туохха Союз призеры буолан бараммын 14 сыллаахха Дьэ бастыгын. Дьэ бастаатаҕым диэбит. Ол туох чемпионатынан кэпсиэххэ эрэ. Красноярскайга буолла этэ. Онно буолана туох 1914 сыллаахха Москваттан Роман Михайлович Дмитриев кэлбитэ. Манна тренеринэн. Эти Дмитрий Петрович барбытын кэнниттэн. Ону туран туох мин оттон международный класстаах спорт мастера хаста төгүллээх туох туох союз призера международный турнирдар кыайыылаахтара международный класстаах спорт мастер ин тустууну билэбин диэн аата. Онтон Роман Михайлович кэлэн биир нэдиэлэ дьарыктаабытын кэнниттэн мэрэ бу арай биирдэ утуйар сытаммын падарпах төрүт тустууну билбэт иппин диэтэ. Не диэн аата. Толкуйдаатым. Техниканы барытын билэр иппин. Кыра нюанстары, үчүгэй короткай захваттары, атах киирэн хайдах ылыылары, хайдах туран кэлэри илиинэн көмөлөһүннэриин иҥэн билбэт иппин. Уонна так уонна тустуу тактикатын билбэт иппин диэн толкуйдаабытым. Холобура кини буоллана 6 мүнүүтэлээххэ буолана этэр этэ. Бастыгы мүнүүтэ туох тустууга холобура 6 мүнүүтэлээххэ туох диэн распределение гыныахтаахын. Тугу тустар туоххун методикаҕын. Сөп, наһаа үчүгэй кэпсэтии буола турар. Биһиги кылгас рекламалар кэнниттэн холбонуохпут. Ону кэпсэтиибитин салгыахпыт ханадаратыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна күөх экранын көрөөччүлэр эһиги Time Out диэн спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрдэрэ 32 00 66 32 11 66. Бэйэҕит интириэһиргээбит ыйытыыгытын биһиги ыалдьыппытыгар биэриэххитин сөп. Сөп Роман Дмитриевка тиийдибитти. Роман Дмитриев аҕаон 4 сыллаахха кэлэн эйиэхэ тренер быһыытынан үлэлээбитэ ону кэпсиэххэ. Ону бұл оҕолоруга кини этэр алта мүнүүтүлээх тустууга киһи алта мүнүүтүнү быһа кыайан үлэлээбэт. Хайдах даҕаны дьарыктаах киһи былырыс гыммат. Холобура, холобура эн буллана билигин эн туоххар диэн эптэ. Эн түргэҥҥин уонна приеманы элбэхтик оҥорон онон булана бастакы мүнүүттэн үлэлиин эйиэнэ ордук диэн. Эттэ. Бастакы мүнүүтэ үлэлээн баран холобура иккис мүнүүтэҕэ элбэх очукун ылан бараҥҥын иккис мүнүүтэ киһигин кэтэһиэххин наада диэн. Ол кэтэһиигэ улахан туохха защита барбаккаҕын эпти. Бэйэн кини кини кытаран иһэр киһи киирэрин онон лобушкалааҥҥын очколан иһиэхтээх. Эп онтон үһүс мүнүүтээр буола холобура киһин мөттөҕүн ду сылайбытын ду биллэххинэ дакана дальше күүскэ үлэлээн биэриэхтээх. Ону холобура тустаах дьэр киһи буола туох буола. Киһин тыынарын, киһин бастаан киирэн баран бастаан киирэн баран хайдаҕын, онтон күүһэ мөттөөбүтүн барытын чувствуйдуохтаах. Бартын сыгаларгын бартын ыйан биэрдэ дьэ. Кини сыыһатын. Уонна кини хайдах тыынарын, хайдах тугун мөттөөбүтүн. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэйин. Алло. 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 А? Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Хантан эрэйдигитий? Бу Чурапчы төлөйүттэн минике бикте диэн эрэйдим. Э. А, Баһыла Николай, дорообо. Дорообо, дорообо. Суох, эйи көрөмүн наһаа үөрдүбүт. Билигин даҕаны ити эдэрдэргэ сүбэлии амалыы сылдьарын наһаа үчүгэй. Уонна айахаттан үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна баа туох билиги билиҥҥи аныгы тустууктар эн тусталарын туох тиһаныгыты иннин тугу сүбаабай ама биэриэн этэй. Баҕабаны кытта махтал. Өссө өссө биир ыйытыы биһиэхэ киирдэ истиэххэйин. Алло. Здорово. Үтүө күнүнэн. Ветеран спортсмена эҕэрдэ. Тааттаттан Васильева. Маннык диэн ыйытыылаахпын бу тустуутунан билин дьарыктанар дуо диэн, тренердиир дуо диэн. Бастакы боппуруоһум, иккис боппуруоһум былаана туйах хатарар киһилээх дуо диэн, итиннэ бэйэтин курдук уонна ким эмэ тустууга өрө таһаарда дуо диэн итиннэ боппуруостаахпын. Уонна бу аныгы тустууктар туохтара биһи тустууга балаһыанньабыт хайдаҕый диэн биһи омуктарбыт алдьархайын тахсан эрэллэр. Онно биһиги ити туохтарын тустар тактикалар эҥин хайдах уларыйан сөбүй ити омуктарбыт киһинин ылан иһэллэр быһыылаах дии дии. Күүстээх, уохтаах курдук буолан иһэллэр. Эһи туох дии саныыгын баһыыба. Сөп, үчүгэй наһаа үчүгэй ыйытыылар киирдилэр. Ол курдук дьэ эдэр көлүөнэҕэ тугу сүбэлээн амалаан биэриэн этэ дииллэр. Туох Билин спортивная школа наһаа бэтэ технада хас оройуон айы бар. Урук урук холобура улан көрдөххүнэ биир биир сиргэ түмүллэн Чурапчы оҕо спортивная школата Коркиҥҥа үөрэммит буоллаҕына Коркин буочара туспа. Билиҥҥи тренердэр чисто бары туспа буочардаах иистээх бары тус туһунан методикалаах, тактикалаах үөрэтэллэр. Холобура, оҕону билиҥҥи оҕону ылан көрдөххүнэ, даннайда оҕолор дьиҥинэн элбэхтэр эбит. Ханна баарар бааллар. Ол гынан баран спорка сыстыахтарын баҕарбат оҕо эмиэ элбэх. Даннайдаах гынан баран эбит. Онтон баҕалаах оҕом буоллаҕына дьиҥнээх даннай оҕолор эмиэ бааллар. Только спорка тустуохтарын ханнык баарар спордунан дьарыктаныахтарын баҕарар оҕо эмиэ баар. Ону холобура биһи урукку курдук буолбатах билин условия наһаа тубуста диэххэ наада. Урук буолана холобура оҕону туох төрөппүт. холобура спордунан дьарыктанарыгар хоччо сөбүлээбэт курдук этэ. Тоҕо диэтэххинэ, холобура бу мин төрөппүт оҕом үөрэхтээх киһи буоллун, үлэһит буоллун диэн оннук туохтаахтар этэ. Аны холобура буллана билигин даҕаны холобура оҕо уһуох буолбатах. Оҕо оҕо баар билиҥҥи бу ааспыт сырыыга чемпионат мира тустубут, Европа тустубут уолаттар билигин дьэ сотору тыыллан-хабыллан туруохтара дии саныыбын. Ити ити поколение хүддээчү поколение Оҕолорго былырыын тикопулоптар. Ити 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 поколение хүддээчү поколение кэллэ. Итилэри холобура үчүгэйдик харыстаан, үчүгэйдик эмиэ өссө күүскэ дьарыктаан, дьарыктаабыт киһи мир улахан дьоҥҥо тустар. Эн билигин ким тугунан үллигини диэн ыйыппыттар, онно кими дьарыктыгын дуу анаан минаан диэбит. Мин балана холобура тренерскэй үлэттэн тохтообутум уже уонча сыл буолла. Бу бу иннинэ буоллаҕына мин туохха министерство образования үлэлээбитим. Спорт исписэлииһинэн почти хонтуруол этин курдук. Билигин буоллана былырыҥҥата бу спорт министерствотын дингетинэн оҕо спордугар үлэлиибин. Специалист курдук. Миэни буоллана тустуур буотах туох уопсай ханнык баҕарар көрүҥ көрүҥҥэ. Онон холобура билигин тренердээбэппин диэххэ наада. Онтон сөп биһиги кылгастык бу туоххун кэпсиэххэ олоххун онтон оҕон түөрт сыллаахха бастаабытын дии бастаабытын онто ол кэнниттэн икки сыл үс сыл булаа дии хобуруччу эмиэ союзка бастаабытын дии оҕон түөрт оҕон бес оҕон алты оҕон алта сыллаахха оннуттан оҕон биэс сыллаахха Европа чемпиона буолбутун уонна аан дойдуга баран Будапешка дии боруонса мэтээли ылан кэлбитин. Онтон аҕа аҕыс сыллаахха ситиһигин эмиэ хатылаабытын уонна Европа чемпионун чемпионун иккистээн буолан тураҕын. Оннуттан өссө биирдэ Европа бараҥын иккис буолбутун. Оннуттан бу үтүө дьулуур оонньууларыгар эмиэ кыайан тураҕын, олус үчүгэйдик кыайан тураҕын. Онно эн санааҕар бу Олимпиадаҕа ханнык түгэҥҥэ барыаххын сөп этэй? Оннуттан путевканы да ылан тураҥҥын барбатаҕын дии. Ити туһунан кэпсээ эрэ. 96 сыллаахха. Онто холобура ол сенана көрдөхүнэ мин холобура Россия сборная почти 15 сыл сырыттам. Союз сборная 10 сыл. Холобура киһи уһуннук сылдьара диэн буолар оттон холобура киһини кыайар эрэ буоллаххына уһуннук сылдьар. Онтон күн аайы биир тэҥник аалса сылдьар кыайар кыайбат сырыттахына 4-5 сылынан тустан бүтүөххүн сөп. Аны холобура урукку Советский Союз холобура ити сборная команданы сылдьыбыт первый иккис нүөмэрдэр ынырык уһуннук сылдьыбыттара. Бэйэлэрин кэнниттэн туох да резервэ хаалларбакка сылдьыбыттара диэххэ наада. Икки, икки, икки иҥин эрэ киһини туһуннараллар этэ. Биирин чемпионат Европы, биирин чемпионат мира боруобулууллар, онтон иккиэннэрин итинник ырытына. Онтон ол бириэмэлэргэ буолуо холобура тугун ити Япониям буоллун, Кореям буоллун, аха, биэсти-алтылыы тэбистэн киһи бар. Сэттэлии резервэлэрэ холобура ким эрэ баран чемпионат мира кыттар, ким эрэ баран Азия кыттар, тус-туспа киһи. Онтон Олимпиада төрүт даҕаны биллибэт киһи тиийэн кэлэр. Итинник холобура чемпионат Кореи дуу, чемпионат Японии дуу кыайбытын эбитэ. Ону холобура була биһиэхэ булланна урукку туохха Советскай Союз саҕана сборнайга холобура ким ким сборнайга киирбит, ким союһу кыайбыт ол барыта биир бары күрэхтэһии барыта сылдьар. Чемпионат Европы буоллун, чемпионат международный турнирдар буоллуннар, улахан турнирдарга суперкубок буоллун, туох буоллун эпти. Онон биһи буолан Советскай Союз саҕана резервэ суох этэ диэн мин этэмин эпти. Холобур үһүс үһүс төрдүс нүөмэрдэр буолана туга да хаалбыттар элбэх эпти. Билиҥҥи курдук буотах дии. Билиҥҥи курдук буотах. Холобур билигин билигин Россия командатыгар түөрт киһи киирдэ. Бу дьоннор барытын боруобулуохтаахтар. Эпти. Онтон бу олимпийскай чемпионнары кытта киирсэн турардааххын дии хаса даҕаны ону кимниин киирсэн тураҕыный? Интириэргииллэрэ бу элбэх. Оттон бастаан холобура истээччилэр көрөөччүлэр. Дизесиктээх кытта тустубутум. Ити ким Иранец Тарканы кытта тустубутум. Намик Абдуллаевы кытта тустубутум. Тэтинниктер элбэхтэр. Онто ханнык эрэ бу турнирга ити Япония атырбыт Япония Кабаясины 10-0 кыайан турар диэн ити кырдьык дуо? Ити кырдьык туохха Югославия. Югославияҕа да? Ити хайдах туох турнир этэй? Уна ити Олимпиаданы кыайан баһадьар была дии Кабаяси. Ити Олимпиада кэнниттэн этэ. Кэнниттэн дии. Отиннэтэн международный турнирга холобура кинилэр таах просто баар күлэйдик алиппит буолуохтарын сөп. Бэйэлэри ынньана эпти. Бар формалары сылдьыбаттара буолуо. Ону мин туох да диэммин билигин туохтуур кыаҕым атын. Кыайбытым да кыайдым, каттарбытым да каттарбытым диэххэ наада. Холобура кинилэр состояниеларыттан баар онно төрүт мээнэ. Кинилэр баар. Ити хас сыллаах этэй? Ити аҕыһын хас эрэ сыллаах этэ. Аҕуан тоҕус ыйын буолла да? Аҕуан тоҕус сыллаах. Саната тиэххэ Такаси Кабаяси диэн Япония бөҕө аҕуан аҕыс сыллаах дьэ Сеулга бастаан турар чөөн аҕыс киилэҕэ. Онтон биир сыл буолан баран биһиги бу ыалдьыппытыгар Василий Гоголевка 10-0 ахсаанынан хотторон турар. Сөп онон кыылаах баайы дьэ олимпийскай чемпионнары 10-0-га кыайа дьабытынна Олимпиада тиийбэтэхпит. Онтон былана тиийэхпитин сөп этэ дии. Эн былана чөлөн хааскар ханааҕын түһэрбэккэҕин кисе дьибитин дьэ олох туох баар гын ууран тураҥҥын дьэ чөлөн сааскар тоҕуһун алта сыллаахха олимпийскай путевканы ылбытын дии уонна туох биричиинэнэн кыттарбатахын Атлантаҕа. Оннотун холобура кистэл буотах эпти. Холобура мин 92 сыллаахха барбатах барбатах буоллахпына холобура мир 92 сыл 93 94 95 сыллардаах эҥин манна туохха республика иһин тустар кыра ти туохтарга турнирдарга холобура ти Андруһап турнира боллун тэтинни кыра эпти ону тустуугун иммир бырахпатам диэхинэ да орохтор буланна этэллэр Ээ баһылай туата тустан хаалын дии. Кыаттарбакаан аатар туораан хаал дии. Этээччи элбэх булааччы. Ону мин этэбин була. Бэдэ киһи кыаттарбакка туруу кыаттарбакка эрэ туруур хайдар астыга суох диим. Киһи кыаттардаҕына муннуга бэддэрэн сынтарыйда биирдэ киһи спортан барыан сөп диэм. Сону титулгун харыстаа диэччилэр элбэхтэр. Соннук маннык туох элбэх. Эпти. Ол гынан баран Красноярскайга 96 аллаахха бу дьарыгын турнира бараадьаммын Габдишвилини кытта Давид Габдишвилини кытта оонньооммун таах просто дьалака көсөмөр эттэм дии. Чэ мин мин хахариттан бараммын баар туохха Европа кыттым дем Грузия атыттан дедем. Пожалуйста деді. Ону хайдар гынан мен эмиэ итинник балаһынньаҕа Бэйэм да өйдөөбөппүн билин тоҕо барбытым туһугар. Аны Грузияттан кытар булаабын да? Хотон саха ириттэн бюджеттен эмин бардам дии. Барабын. Манна чай аҕыйах бириэмэһин дьарыктаммыта буолбутум. Дьонно баран кыттан бэйэм боруобаланан көрүөххэ диэммин. Аҕыс иһэр киирдэххинэ именной путевка бэрэллэр. Эпти. Эньэн эмити баран кыттаммын аҕыс ийэ киирэн хаалабын. Киирэн хаалчы хаскар. Аха. Киирэн хаалабын. Инигэнем оттон я анаһайын аны олимпиада барыахтаах. Дьоннор көрөннөр соһуйбуттара буолуо дии. Холобура. Хайа да бу киһибит Грузияттан ыстаадьар эбиттин. Ону булана холобура. Чудан хаастаах. Хебилигин хептиэ. Хебилигин санаан көрдөхпүнэ холобура. Чудан хаастаах ини кыдьаас оҕонньор мээнэ мээнэ оонньуу дьэдьиннэр. Ким да каймааппыла. Холобура билигин эдэр ыччат баран ким эрэ кытта Россияны кытта претенденнир этэ бу кини тоҕо туһунан сразу туохтаан тустуттан тохтотон биэрдилэр. Эп ол гынан баран итиннэ буланам тоҕон алта сыллаахаттан бу ыһыллыы тоҕуллуу тоҕон иккис сыл кэнниттэн ыһыллыы тоҕуллуу кэнниттэн спорт араҥатыгар улахан туох даҕаны влияние суох этэ. Этти. Холобура дьигинэн мин путевка ылан бараммын, холобура мин Грузия барбаккабын эрэ мантан быһалыы турист турист курдук барбын булан кыттыахтаах. Тиийиэххин эрэ наада дии. Тиийиэхпин эрэ наада. Ону булан мин толкуйдаабатахпын. Тиэмин анарата хамаана тиэмин де сбордунаммын кыттыһаммын барыахтаайыппын диэппин анарата эмиэ айдаан буолбут этэ. Аны холобулар кинилэр эмиэ өйдөөбөттөр була. Именной путевка диэни буолбакка Грузия путевка кэлбит. Манна ханнык эрэ саханы ыытаары гыммыттар. Майдаан таараннар. Оны манна Молодежь булун балана уже сборду дьаллар. Бу ол барыхтаах диэн. Эпти онны гененнер балана спорт комитетинен МВД тугунан туохтааннар холобура миигин оннук тохтотон бистахтар. Кыылаах эбит дьэ, путевканы ылан бараҥҥын дьэ. Инне инне бэйэн сыһыан баар эбит. Дьэ Ол онно боллана туох була. Холобура Олимпиада диэн үрдээх туох самый үрдүкү туох буолар спортка. Ол гынан баран холобура Олимпиада судьба биэрбэт эмиэ бар этти. Холобура мин Эн балаһын ньаҕар кыдьык оннук диэхэ хэпти. Холобура оҕо 14 сыллаах эн олох бастыгы нүөмэргин эн барыларын кыайа дьаан гынан баран ити эн туохтан да буруйун суох буолаа. Онно бойкот булаалар Россия кыттыбат, Союз кыттыбат, оны Олимпиада онон бабака халаалаан. Онтон те тоҕон алтаға путевка ылан баран эмиэ баба. Эрейдэх. Холобура мин балана толкуйдуум ыла. Ити улахан улуу тустуук Алелиеп холобура Олимпиада табыллыбат этий. Эпти. Холобура ол курдук Кини хаста кэйбитэ? Бесте кэйэмэн да? Бар барбат Олимпиада. Олимпиада ха. Ол курдук. Холобура Анда кэйэм бар. Оны холобура эн ылан көрдөххүнэ эмиэ ол курдук буолан сөп. Холобура билигин буолан дьоннор урук наар ыйыталлар этэ. Барбытын тылы бастыын этэ, үсүгэр киирэн этэ, эҥиннэр ону булан мин итинник тугу хоччо сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххинэ, холобура барбатах буоллун барбатах этэ. Барбытым ыла кыайыам этэ эҥин диэммин ону этэр тугум да суох эпти. Ону булан холобура барбатах киһиэхэ чэ оннук маннык туохтар ити этиилэр оччолорго үчүгэй этин оччолорго туох этин олимпиада таах кыайар этин диэн туохтаабаппын. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит истээччилэрбит кыттыһаллар кинилэргэ тылы биэриэххэйин алло Алло, дорооболорум үтүө күнүнэн хантан эрийдигитий? Ааспыт Дьокуускайтан саҥарабын. Бу кырдьаҕас педагогпун. Былыргыта уонна спортка олус спорду олус сөбүлүүбүн. Сөбүлүүбүн. Дьара Комментатор Николай Бестинович итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ээ, махтал. Ылбыт. Ону кыратык сырдатара буолла. Туона араарылбыта буолла кининнигэр олус ыалдьабыт. Олорон эрэммин. Ээ, сөп. Үрдүкэттии буолан бугатын. Ой, эдэрим буолан баран тустубу киһи диэх курдук саныыбын ноор. Онно бу биһиги саха тустуута аан дойдуга таҕыста дуу, таххыа дуу диэммин ити Өссө төгүл хатылыгын манны саха тустуута хапсаҕайбыт. Хапсаҕайбыт диэн. Хапсаҕайбыт аан дойдуга тахсар кыахтаах. Аха. Сөп. Онно өссө биир ыйытыыны? Алло. Истэбит. Алло. Алло. Хантан эрдигитий? Үтүө күнүнэн. Алло, бу дорооболорут. Баҕа Николаевич, дорообо, бу Чурапчы Хурунолу Суйбаан Бахсыыраттан киэрийэбит. Дорообо. Я бу Красноярскай туор турниригар саха Ньургун уола Ньургун Скрябин кыайан үөрүү көтүүгө боллулу. Көрөти мин те аакка маннык болҕомтоҕотун уураргы буоллар диэн. Ити хайакка ми хоруйбутун бу Николай Николай Вятин кэмиэ сыһыаннаах. Биһиги спортсменнар бу ырыаһыттар бу диин курдук тоҕо псевдоними ылымматтарый. Абый Бааска Баһылай Стручков НДА-та уруйан турар. Бу соҕуруу тустаанньаммын сахалыы аата суохпутуттан сүрдээх кыбыстаммын хомойбутум аҕай ол иһин икки уолбун иккиэннэрин сахалыы ааттаабытым диэн. Баһылай этэн эмиэ онно манна да тустууга сылдьыбыт ахан киһи итинник санааны ийэ киирэрэ уонна билигин ыччаттар тэмбээлэрин саахаламмыт ааттарын таһынан писэрдэннин ылыналлара буоллар бу саха эртэн туста сылдьар уолаттарбыт диэн баҕалаахпын. Туох диэн Наһаа интэриэһинэй киирдэ. Махтал. Сөп. Дьэрэ ити бастаан хапсаҕай туһунан диэтэ дии. Хапсаҕай өттүн туһунан биһиэхэ туспа биэрии буолуоҕа. Ол онно эмиэ бу таймаабыт биэриигэ биэриигэ барытын көрүөххүт. Бүгүн тустуу туһунан кэпсэтэбит. Сөп. Оннотон сахалыы аат диэн хос тапталлаах аат диэханаллаах дии. Ньуччалыы тэхэ псевдоним. Оннук оннугу туох диэханыгын бөҕөстөргө. Оны эйиэхэ бэҕэр баар этэ дуон. Ити ити вопроска ыйытыыга биһиги хоруйу кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн биллэриэхпит. Тоҕо диэтэ манна рекламнай тохтобул диэн биллэрэллэр миэхэ. Онон дьэ кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, истиһиэхпит. Ханна да Дьэрэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, эһиги Time Out биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор саха тустуутун тыыннаах номоҕо Василий Николаевич Гоголев. Дьэрэ киниэхэ тылы биэриэххэйин. Онуттан бу ма өссө биир киһи биһиэхэ кыттыһар кэпсэтиибитигэр ону истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, истэбит. Дороолорум бу үөһэбититтэн Үтүө күнүнэн. Туох Балай Ньукулаастан боппуруос туох диэн биир көҥүл тустууга диэн үөһэттэн төрдөхө түөрт баалы биэрэллэр. Ону ону буолла биһи дьоммут хапсаайа быһынан бырахтахтара түөрт баал кэлиэхтээх буолла. Ону биирдэ да туттубаттар. Итинни дүүрэ барыта буолла. Биэттэн быраап, диэн диэн Сөп. албаһа буолла. Сөп. Өссө биир ыйытыыны истиэххэйин. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдигитий? Таатта. Аха. Ыйытыыгын. Баһылай Николаевич, эйиэхэ вопрос. Кэтэһэбит. Туох Виктор Лебедев холобура ити Олимпиада чемпиона, призера дигинэн сылдьар киһи. Ону булан ити эн курдук эн курдук дьылҕаланан хаалыах курдук дии санааммын быйыл хайаан даҕаны Олимпиада кыттыа дуо диэн туох боппуруостар уонна туох үлэ үлэ барара итиннэ Виктор Лебедевкэ. Сөп мааҥы ыйытыыга хоруйу биэрэбит. Манна туох диэн этэ диэн псевдоним киһиэхэ тапталлаах аат бэриллэрэ наада дуо диэн тустууктарга. Холобура биһиэнэ барыта үксүлэрэ нууччалыы аат диэ. Холобура Василий, Николай ити барыта нууччалыы буолалар. Владимир диэн. Онтон хахалыы аатпыт Холобуралаан көрдөххө урукку саха бүтүннүү нууччалыы ааттаах буолар. Нууччалыы фамилиялаах, нууччалыы ааттаах. Холобура ити Тааттаҕа эрэ ити сахалыы фамилиялары хаалбыттар. Ону холобура ылан көрдөххө бу билигин кэнники кэнники бириэмэ бу сахалар оҕолорун сахалыы ааттыыр буолла диэххэ наада. Орохтор булланна холобура оҕону холобура гороскобунан көрөннөр гороскоп бэйэлэрин гороскоптары сөп түбэһэр гына ааттыыллар. Ити араас киһи киһи барыта араас буолар. Онно холобура ити холобура псевдоним диэн холобура өйдөн эрэ бэйэтэр бэриллэн хаалан сөп эбит. Холобура. Холобура яха баара дуу тустаары тахына? Отом яха улахан хуох буолар. Эпти. Оны була холобура ылан көрдөххүнэ билигин холобура ханнык эрэ псевдоним ааттаах буллахына киһиэхэ абааһы сыстыбат диэн оннук бэйэлэри итэҕэл киллэрэллэр. Итэҕэл киллэрэннэр дьэ оннук оҕолорун холобура икки икки таптаан ааттыыр ааттаах буолаллар эбит. Ити холобура абааһыттан куоттарыы диэбит курдук эбит. Уонна улахан киһиэхэ туох улахан аатын аанна эбит. Саха эрэйдээх буолар эбиттэҕэ дии. Сәп уонна Виктор Лебедев туһунан ыйыттылар эмиэ холобура бу аан дойдуга эмиэ тэҥнээхтэрин булбакка сылдьыбыта эрээри Олимпиадаҕа таан барбакка хаалбыта дии 2012 сыллаахха. Онтон быйыл эмиэ оттон киниэхэ эппиэтинэстээх ыл быйыл хайаатар даҕаны Россияны кыайдаҕына биирдэрэ барар Олимпиадаҕа. Он киниэхэ сөбүлээн тугу этиэн этиэй, онно кини хайдах гыннаҕына барыан сөбүй? Оттон уопсайынан ылан көрдөххүнэ Бииктерин буолана дьиннээх айылҕаттан даанайдаах. Даанайын бэйэтэ сайыннаран бэйэтэ икки төгүллээх аан дойду чемпиона буолла. Холобура билигин булана киниэхэ булана хаамай главное ыйааһын түһэриитэ. Кини холобура билигин Россия ыйааһынын түһэрин бастыыр түгэнигэр бастыыр түгэнигэр Олимпиада тугун суолун көрөр. Ону Олимпиада тиийэр дылы эмиэ дьарыктанан наада, онтуган эмиэ хатар. Ону холобура тустуу дуу улахан спортсмен ылан көрдүн даҕаны хайдар чэпчэки баайта саныыллар. Холобура эн хатар маһы көтөхпөккүн. Көтөҕөрүн туох була. Баҕар эн төһүүлээҥҥин да олуйаҥҥын көтөҕөн иһин онно-манна саҕарытыаххын сөп. Холобура Бэйэҥ курдук эмиэ утары эйигин кыайан баҕарар киһини кытта утары тустарын эмиэ Өчөһөтөр киһини. Туспа. Эпти. Онно холобура буланна спортсмен вовсенен үрдүк үрдүк туохха күрэхтэһиилэр улахан күрэхтэһиилэргэ кытта сылдьар киһи агрессивнай буолар. Эпти. Киһи ньиэрбэтэ мөттөх буолар туохтуур ону киһини трахани гыммат буолар баайда. Холобура сорохтор ыйыт-тайып буолалар дьэ холобура билигин чемпионат Россия тустаары дьэр киһини дуу ханна дуу дьэ дьэ хайдах тустуоххунуй форман хайдаҕый диэннэр ыйыталлар була. Онно холобура итинник элбэх ыйытыы наадата суох эбит. Тугун спортсменын бэйэтин тугун самочувствиетын Бэйэтэ билэр дии. Бэйэтэ билэр. Билэр Былаанны Хайдах дьарыктанан кэлбитин, хайдах состояниелааҕын бэйэтэ билэр. Онон бу Виктор Лебедев бу аан дойду чемпионатын кэнниттэн бунар алтуоҥа тустаһа дии, алтуон бииргэ. Оннук ити гыммытын хэп-хэп тиһэ хангын да, онно Россияҕа биирдэ түбэһэрэр кини. Эн бэйэн эмиэ элбэх киилэни үүрэһэттаан, эн чудан аҕыс киилэҕэ тустаһа диэбитин дии. Холобура буллана хэптиэ. Холобура мин биэн иккигэ, биэн түөккэ кытта туохха Спартак общество өссө икки допустаахха тустар этим. Холобура киһи улахан ыйааһыҥҥа улахан ыйааһыннары кытта тэҥҥэ тустар буоллаҕына бэйэн ыйааһыннаахтар көнөссө чувствуйдуоххун сөп. Оннук дьэ. Ол гынан баран холобура ыйааһын түһэриитэ ити элбэх ыйааһын түһэрии уонна билиҥҥи бу холобура быраабылаҕа холобура бүгүн ыйаным хасын күнүөр полностью биир күнүнэн бүтэн хаалар эбит. Итиннэ була холобура эн явнай кыайар эрэ буоллаххына күүскүн харыстыыр эрэ буоллаххына тулуйаҕын эбит. Онтон хас хас туох аайы холобура схватка айаан алталыы мүнүүтэ толору тустар буоллаххына кырдьык дьэ салаалаах. Сөп сөп. Оны бириби битере олох кыра хаалла тигинэн тиийэн кэллэ. Онон бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ эйигин элбэх киһи билэр буолуохтаах, элбэх киһи убаастыыр буолуохтаах, эн тускар ыалдьар буолуохтаахтар. Олорго анаан тугу этиэн этэ? Саха тустуутун фанаттарыгар, ыалдьааччыларыгар, оннуттан усанан күөх экран өҥүө көрөөччүлэргэ уонна радио истээччилэргэ. Ото холобура ылан көрдөххө билиҥҥи спортсменнар холобура саҥа тустан эрэр уолаттар билиҥҥи данны передовой биһи тустуктарбыт холобура кыбыстыман холобура холобура билиҥҥи биһи холобура олимпиецтарбыт Павел Пинигин Александр Николаевич Иванов холобура кинилэр холобура биһи кинилэри көрөн улааппыппыт кинилэртэн үөрэммиппит элбэх эптиэ уонна холобура киһи холобура үчүгэй киһиттэн ыйыттаҕына үчүгэй дьоннор сүбэлиир буоллахтарына киһи эрэх-турах сананар эптиэ онон холобура эһиги көмөлөһүннэриэххитин баҕарар буоллахтарына холобура миигиттэн ыйытыаххын сөп эптиэ онон холобура спорт тахсарыгар спорт сайдарыгар уонна тустуу тустуу өссө таһым үрдүүрүгэр ким баҕарыа суоҕа эбит. Сөп, наһаа үчүгэй тыллар. Василий Николаевич биһи ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал. Эйигин бу маннык баай уопуттаах тустукпут ким кими эмэ бэйэтин бас көрүүтүгэр ылара буоллар диэн. Онно ханнык эрэ тустукка олимпиада барарыгар, аан дойдуга кыттарыгар күүс кэмэ буолуо, чочуйан биэриэ диэммит бигэрэнэбит. Онон эйиэхэ тус үлэҕэр, билиҥҥи үйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр, олоххор үрдүктэн үрдүк ситиһиини, туох баар үчүгэйи кэрэни баҕарабыт. Сөп, онно күндү истээччилэр, манан биһиги биһиги биэриибит түмүктэнэр. Оттон өссө тугу санатабын, биһиги бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыттаата саха тустуутун чаҕылхай представителэ тыыннаах номоҕо диэх наадалаах Европа икки төгүллээх чемпиона, Россия, Советскай Союз элбэх төгүллээх чемпионнара, аан дойду бронза призера, үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа Василий Николаевич Гоголев. Гоголев Советскай Союз үтүөлээх маастара. Сөп оннуттан хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүк өтүппэккэ көрүн, аныгыскы эфир өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Биһиги бу бу саас өссө даҕаны элбэх да элбэх геройдары биһиги тыыннаах бу номохторбутун күүстээх күүстээхтэн күүстээх спортсменнарбытын ыҥыра туруохпут. Онон хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэрини күнүс икки чаастан көрүн, аныгыскы эфиргэ дылы.